kita mau pemasangan klakson dari Hella ya, klakson Hella nih. Nah, untuk Innova Ribbon sangat mudah sekali ya. Ini tinggal buka ini aja nih, klakson bawaan pakai kunci 12. Ini satu ya. Jadi nggak perlu buka grill dan nggak perlu tambah relay karena Innova Ribbon sudah ada relaynya ya, yang sudah mampu menopang dari klakson Hella ini. Nah, oke. Langsung kita eksekusi aja nih. Nah, ini untuk pemasangan udah PNP ya, tinggal colok aja, terus tinggal kita pasang lagi bautnya. Nah, ini posisi udah terpasang ya, udah terpasang. Langsung kita tes aja nih bunyinya klakson Hella di Innova Ribbon nih.